Хей, ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? Бүгін біз не істейміз, дықпына? Бәріне сәлем, бүгін біздер дейтін көліктер шайқастын ойнайтын боламыз. Көліктер шайқаста дегенін ақта тесіктерден шайқастырамыз ғой, қаручы. Үстінен пұтыр-пұтыр өткіземіз. В общем, мына жақта бізде қанша 13 машине бар, ал ендеше бұлардың барлығын Siri арқылы таңдайтын боламыз. Дықпына? Siri-міз. Бірінші кімге? Давай саған таңдайық бірінші. Ответ 11. 11 маған. В общем, 11 бізде нәжерде сандармен көрсетіліп тұр. Ол, мынау көлік міне. Крутой десе. Крутой, мұртой көлік, ә. Метельский, метельский. Давай, ал қойық. Французский, қанқуынтым. Фантастический, онтын, цынна, ана-ана-ан деп. Дрифтит етеді, ана деп. Давай, маған таңда. Давай, енді, саған таңдайық мына жерден. Давай. Дайындал. Выбери число от 1 до 13. Ответ 4. О, 4. Ламбо, ламбо. Ламбо, мана, BMW, мана, i8, мана. Эй, урма, урма, наоборот, отыр. ГТАН мәшіне сонок, ГТАН. Давай, старт, тагер. На старт, внимание, марш, деп бастаймыз. Марш, деп бастап кетпе, тоқта. Давай, сен сана он, да. Бірдей тұрқпа, сен алыстыру апсын. Давай, бір. Екі, үш. Го, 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 го. Мекі бастағанда зұртады екен. Қалада. Нормаль, нормаль. Уже қалды. Оба, мекі 29-ға жетті. Мә, қойш. Еп, екен. База жоқ, 29, мекі 17. Нормаль, сақтап қой. Жазы отыр, сен барлығын жазы отыр. Come on, baby, baby, come on. Камазға жан сөйді екен. Давай, келес, маған таңдайық. Давай, онда дикоға таңдайық, не жерден қазір. Come on, дегетлер. Выбери число от 1 до 11. Это 5. 5 дико саған, 5. Жаңа 4 түсвет, енді саған қайттан. Выбери число от 1 до 11. Это 5. 5 джинды мана кетчер, хоть там без сюда мест. Выбери число от 1 до... Кичиш, ненормально. Выбери число от... Эй, щек, бас. Выбери число от 1 до 11. Это будет 10. Он. Он. Он, что-то маган, он. И-у-у, и-у-у, и-у-у. Мя, дерзкий машина, стоя. Так, он, ламбо, ламбо, капкара ламбо. Ек ламбо тұр не жерде. Біреу хуракан, екіншісі гаярдо. Ем-ем, ламборгини. Соска, соска, капа. Она бірінші екіншісінен құлайын деп тұр. Давай, ал кет. Вау. Давай, диконай, давай. Мен дөңгелегім тұлт-тұлт-тұлт болатыр. Бір, екі, тұр-тұр-тұр. Екі, үш. Ғанан қалды, дико. Салам алейкум. Уағалейкум ассалям. Қадалды, уа, дико. Сәл жетпей қалған қалай кетті. Ема. Нау қанша деп саналады? 20 деп саналады. 19 жарым. Менкі 20, сенкі 19 ғой, короче. Тағып қалтып болады. Дико, сонымен сен ұтылып атсың конкретно. Ұтылып атыр, ұтылып атыр. Давай осы ойыны кезек-кезекпен келіп отырық, саған таңдайық. Кезек-кезекпен маған бұл қайтып. Выбери число от 1 до 9. Это будет 3. Үш түсті саған, Дикона. Бір түрлі машиналар ғой. Вообще жет алмайды, Диконайдың бүгін вообще жолы болмай жатыр, не деймін жәлім. Давай ал. Выбери число от 1 до 9. Ответ 3. Үш түсті маған, саған қайттым. Мәм, берсия, дес. Үше тоқта, жаңағы ғой, болмайды ғой негізі. Мерседес ала берсін. Ән, болмайды. Выбери число от 1 до 9. Это 2. Екі Мерседес фальбомы. Мерседес. Қайтты түсі де Мерседес түсті оған. Ты че? Но не бізе. Сәшка цы 63 S дейді. Юмай. Нау, алып тарыша. Мен үшін ескі маңызды білім. Озын енді ұтатын шығар деп ойлай. Жаңа негізі сен ұтсаң болатын еді. Сәл болмай қалды. Сәл жетпей қалды. Тұр, жақын тұр. Тұрым. Дай бір. Сүрін яқы қазақша білмей. Екі, үш. Го, го бәрі, но бәрі. Көкетті ғой құрсын. Дико бәрі. Еріп бәрі қарасай. Оба, бәрінім даш розовылар қайтын жетін деп. Мен 22, сен ше? Мен 16. Эх, өкінішті. Болды орындарына қойдым көліктердің бәрі. Бізде қанша көлік қалды? Оны мотоциклапсыз шүкөне жерден. Жеті көлік қалды. Енді саған таңдаймыз әлі, маған таңдаймыз енді. Давай, маған тағы да. Тағы да саған ба? Давай, гол. Выбери число от 1 до 7. Это 6. 6 түсі дегі саған. Мақыл сен таңдай. Саған, саған ал, жындына, Линкольн түсің ғой ал. Лимузиннің қысқа версі, Линкольн дерзкий машина ғой. Салонын қараш.
Йоколомуна. Кино, о, кино. Кино болмай қойыш мен бұл. Кино болмай қойасың, ба? Қарсы емеспін, давай. Бәрі неқті код жазатыны ма, тұр сұртында. Қарамай мен машина ма. Жарайт, жарайт. Давай Сиридан сұрай кенде. Выбери число от 1 до 7. Ответ 2. Екі. Сәрі бұмағында 3 болып қалайын деді ой ма. Ей, 3 айыратын жақты мен ойымша, бірақ қысқады өлектері қадалып қалу мүмкін. Кім 3 ма? Айрат деп ойлаймын. Айрат деп ойлайсың ба? Мен айрамайды деп ойлаймын. Жүрме вообще. Давай мен оң жағында тұрып көрейін. А, машина арға жабысып қалмай кейін болса. Мен неқа тұрамын. Давай, давай, давай. На жүремін деген шешім қысып кетеді. Ол мен маған өңшең бір түрлі машина түсті ғой бүгін. Сол үшін бір лайк деп. Осы жолы менің ламбым қатты жүреді деп вообще айта алмаймын. Асты мен какой-то. Каналға тіркеліп отырыңдар, достар. Обязательно арнаға тіркеліп лайк басып отырыңыздар. Давай, Дико. Давай, 1, 2, 3. Я ламбона, Линкольн зорға отып баратыр. Дико кетті. Русалыға жетті. Мә, 26. Мен 19. Каталог қойтысады. Каталог қойтысады ма? Жермен сүйреніп шықтық қой. Сен қанша болды? 19 сақтап жазып қой сразу. 19 мен 26 атам. Бізде қанша көлік? 5 ақ көлік қалыпты. Біраз қолдан тұрады. Осы жолы маған тағы да. Тағы да ма? Давай, давай. Выбери число от 1 до 5. Это 1. Бір саған. Ой, ладно, саған десең. Эй, жақсы машина ба? Йо, BMW. BMW. Выбери число от 1 до 5. Это 4. 4. Мерс? Мерс. Мынау. Джип. Джейл, анау билейтін мерс қонан тік-тік-тік-тік-тік-тік. Джейл, аман? Джейл, 454 матикна атак. Экран артын бәрі, полный экран алған. Қатын сақтысың ғой. Ұшқанда страшын ұшам, мен сен қасында ұшқын келатырмын. Е, қасында ұшпа, шақ. Е, күшті ғой, жүрек шы, давай кеттік сана, Дико. Артында камерам бар екенде. Бір, е. Қайқа? Санамадың ба, не қылдың? Бір деді қой, болып басқадым. Ой! Давай. Давай. Бір, екі, үш. Гоон! Давай, Джейлы, давай! Джейлы осып бара жатыр. Ей, Джейлы машина іші жүреді екен. Бен қалдың? Е, қалдың ба, о? Розой, мә, патолог қойып тұсадың мен бірген. А, жоқ, патолог. Патолог қоймадың ау, мен қалдың. Патолог қоймадың ау, жоқты. Қанша болды? 27. Эй, патолог болды қонда. Неқті просто 29-а біреу жатыр. 27. Не болды? Менкі 29-ға түскен ба, не жаңа сонда? Жо, 26-ға түскен. Өт жоқ ба? Йо, Дико үш машина алтынан арасында біреу таңдалмай қалайын деп тұр. О, шеу дегі дерске. Сен қайсы түсіне деп тұрсың, не жер деген? КамАЗ да, на вот КамАЗ мы трактор гоним за. Трактор все. Да, вот чуть гор Феррари мы бронесеем, Феррари да вообще это мы. Как мне тогда им зайчал? Так, осы жолы саған болсын, давай. Выбери число от 1 до 3. Это будет 2. Екі. Мерседес. Кабанейро түсті. Давай соңғысын сен өзің таңдады. Мощный ғой. Давай сен таңда тағы да маған. Саған өзің таңдасай соңғысын. Ладно, сейчас кетті. Білмеймін мен қайсысын маған. Өзім немен таңдай салай ма? Сирисіз ақ? Жоқ, сирисіз ақ қайсысын таңдайсың өзің. Ойбай, білмеймін қайсысы қатты жүреді. Өзің ойланып көр қайсысын таң. Ладно, таңдайық қатты жүретін сияқты. Неғо трактор таңдамадым. А, неғо мен трактор таңдам керек, а? Ну, асбик, может, дерзкий шар, ка сонда он ашин өзін жүргізіп көреміз, қалайдан жүретін анықтап көреміз. Кел тұр. Асыр мен жолына қаш. Ой, сен де. Неғо сен мен жолыма тұрасың? Тұрш давай, тұрш давай. Давай. Всё, го. Айратын сияқты. Мен кабаным айратын сияқты, давай. 2. Давай. Ой, сана сен де үш десін сен де. 2, 3. Үш. Айрады біздің қандай машина. На, ай сен қадалады. Ой, ой. Неге? Оған айтам да. 16 сен 17. Аттақ та, мен простой емес. Жаз, 16, 17. Так, жаздық. Мен енді ананы тексеріп көрін кеп тұр, ана... Давай, сен тексеріп тұстап. Тракторды қанша... О, жөне, не істеп атсың. Дико, сен мен ұтқан сияқтым, мә, бұл жерді санамасаң да. Санай берші, қанша балмен ұтылыпсың, бәрін қосып калькуляторына санай бер. Ладно, калькулятор. Мен, сен ұтсамызықты ұтсақ ше, бірақ ше. Мен жарсықтым. Мен көрейін, көр, я қаяққа дейін барады. Мен нан тракторды тексерінге ватыр, қаншалыққа дейін барады екен. Мен нан тексеріп, давай кеттік, өзі қол. 1, 2, 3. Ой, а? Мен кі датаво клавиатураны тесіп, астынан шығарып жіберіп жолдадым. Онан жүрмеген жаңа. Оп. Ой, мотоцикл ұзаққа кететін жаңа оқты ғой. Опа. Йо, тракторына ең соңғы ғой, трактор дұрыс болды. Сен хотя бы жаңа ана спорткарды таңдағаның ше. Ой, бетіне құлап жатсың ғой.
Менің жерма жетіге келді ғой. Мен 30 кеттім. Трактор вообще қанша? Қанша? Трактор 15-те қалды ғой ана жерде. Давай санап шықсай, қанша болды балдар, опайларды санап шық. КамАЗ бен енді санамаймыз, я? Ладно, сейчас санаймын. Ой, достар, бізде осындай видео болды. Видео ұнады деген ойдамын. Менде 115 опай, Нұр Ченелда 133 опай екен. Нұр Ченел осы жолы ұты. Жолы күтті латнет железо бетон. Все, достар, лайк болды. Я лайк көп-көп лайк күтем, және де комментария күтем. Сол кезде күнде видео шығаратын болам, шашмай халяу ат көріндер ма? Біздікілі сонда енді. Все, всем пока, достар, видеомыз соңына жетті. Давайте, достар, пока-пока.